Pathian ni a donghnak bik zong Bawipa nih dam tein a kan phakter. Rak chuak khomi vialte zong Bawipa nih damnak an pek hna caah si Bawipa thawng a si ko ti zong kha van chim ta ka duh. Pathian bia ṭihzah upatnak te he a dir kho paoh dir ding Bawi Khrih min kan sawm hna. Daniel cauk a ngan pahnih a hme 36nak in ka van rel lai. Cucu na mang cu a si. Atu cu siangpahrang kha na mang sullam kha kan chimh lai. Maw siangpahrang, nangmah cu siangpahrang hna siangpahrang na si i vancung Pathian nih siangpahrang ah cun an canter i ṭhawnnak le nawlngeihnak le sunparnak an pek cang. Nangmah na kut chungah minung siseh, saram siseh, van i a zuangmi va si hna seh, a chiah hna i khuazeika i an um hmanh ah an dihlak cung i nawlngeih khawhnak ding cu nangmah cu an pek. Cu sui lu cu nangmah na si. Nangmah hnuah hin pennak pakhat a hung chuak lai i cucu nangmah pennak nakin a nauta deuhmi a si lai. Cu pennak pathumnak a hung chuak rih lai i cu pennak cu dar pennak a si lai i cu nih cun vawleicung dihlak a uk lai. Cun pennak palinak a um lai i thir bantukin a ṭhawng lai. Thir nih zeizong vialte a den a hrawh dih bantukin cu nih cun hmasa pennak vialte kha a khuai den dih hna lai. Cun a kepha hna le a kedong hna cu a cheu umsertu tlak, a cheu thir an si zong kha na hmuh fawn. Cu a sullam cu cu pennak cu aa ṭhenmi pennak a si lai. Thir cu tlak he aa cawh caah khan thir ṭhawnnak a tlawmpal cu a ngei lai. A kedong cu a cheu thir, a cheu tlak an si bantuk khan cu pennak cu a ṭhawnnak lai, a ṭhawnnak a ṭhawng lai nain fawi tein den khawh a si lai. Thir cu tlak he aa cawh zong khan a hmuh fawn. Cu bantuk cun ram uktu hna nih cun i ṭhitumnak in pakhat le pakhat i fonh kha an i zuam lai. Sihmanhsehlaw thir cu tlak he aa fonh khawh lo bantukin an i fonh kho ve lai lo. Cu siangpahrang hna chan ah cun vancung Pathian nih pennak pakhat a ser lai i cu pennak cu zeitik hmanh ah a rawk lai lo. Cu pennak cu midang sinah aa ṭhial lai lo. Hi pennak vialte hi a hrawh dih hna lai i a donghter dih hna lai. Sihmanhsehlaw cu pennak tu cu zungzal in a hmun lai. Ahohmanh tongh loin zeitindah lungpi cu lungpang cungin a rung rilh i thir le dar le tlak le ngun le sui in sermi milempi cu a den ti kha na hmuh. A liannganmi Pathian nih siangpahrang bawipa cu hmailei ah zeidah a tlung lai ti kha an chimhnak a si. Na manhmi hrimhrim cu kan chimh i kan chimhmi a si i a sullam taktak kha kan pek cang tiah ti Cathiang thluachuah kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Ṭhu hna usih. A tlangtar bantukin ka van chiahmi cu a pennak cu zungzal in a hmun timi kha si. A pennak cu zungzal in a hmun. Tlawmpal te hi Daniel chung kan luh hlan ah khual le ralzaam kan si timi series ka chim lio ah khan a pakhatnak ka rak chimmi Jeremiah 27 chung ka rak chimmi ka rak chim ciami a tuanbia umtu ding kong te kha tlawmpal van chimh ta hna ka duh. A ruang cu Daniel zong hi cu Babylon siangpahrang nih Jeremiah chan in a rak lakmi chungah ai telmi si ah khan zeidah a cang timi kha kan van fian khawh nakhnga ding caah van chim ta ka duhmi si. Nan theih bantukin Babylon pennak hlan ah a rak ummi pennak cu Assyrian pennak a si. Assyria kan timi cu an khualipi kha Nineveh, Nineveh kan timi kha a si ti zong kha nan theihmi si. Hika zawn ah kha Assyria pennak kha Midian mi le Babylon mi pahnih an hon i fonh i an hon tuk i BC 612 ah khin an rak tei kha si. An rak tei i cu ahcun cu lio ahcun King Josiah Judah pennak chung i siangpahrang a ṭuanmi lakah a donghnak siangpahrang ṭha pakhat te an neih chun zong a rak ṭuan lio si i anih tu hi BC 609 ah khan a thi. Siangpahrang cauk pahnih ngan 23 in 28 in 20 kan rel ah khan hmuh khawh a si. Khi ah khin Babylon kha pennak Nebuchadnezzar hi siangpahrang si rih loin ralbawi tu si i hechet tiah a pa nih a pennak a kauh lio khan hechet tiah ral a rak tuk cuahmah lio kha a si. Cucun BC 9 BC 609 in 597 kar ah zeidah a rak cang ti si ahcun Josiah a thih hnu ah khan Jehoahaz kha hika zawn ah siangpahrang thla thum chung a rak ṭuan. Cu lio cun nan theih bantukin Jehoiakim kha Egypt siangpahrang rak uktu Pharaoh te Pharaoh chungin Neko nih amah aiawhtu ding ah a rak chiahmi kha si. Hika zawn ah hin zeidah rak cang ti si ahcun khaka zawn ah Neko le Pharaoh Neko le Babylon kha biatak tein pennak rak Assyria pennak a tluk cang caah khan pennak kha siangpahrang ṭhawngmi pahnih te ko si lo Babylon siseh Midian siseh Egypt pennak kha hodah a ṭhawng lai tiah khan rak i cuh lio si. Cun Assyrian pennak nih a rak ukmi pawl kha hodah hmunhma a la kho lai tiah hechet tiah an rak i cuh lio si. A hlei in Judah zong hi Judah ram Judah ram Jerusalem le Judah ram zong hi cu siangpahrang pahnih cun hechet tiah an rak i cuh. An rak i cuh i kha lio ah Judah siangpahrang zong nih khan hodah a ṭhawng lai i khoika lei dah ka ṭan hnga ti kha an rak i laklawh ngai lio kha si. I makha lio ah khan hi thil a rak can lio kha si. Le BC 605 ah hin Nebuchadnezzar nih Egypt Pharaoh Necho zong cu a hon tei. A hon tei i cu a tei pah ahcun kha Judah siangpahrang rak ṭuanmi nih khan Nebuchadnezzar lei ṭang loin Necho lei a ṭan caah khan khaka zawn Babylon sorry Nebuchadnezzar nih khan Judah zong cu a rak tuk i a rak tei. Kha khan mi tampi siangpahrang cauk 2 24 kan zoh si ahcun a lak i kha biakinn thiang chung i ummi thilri hna zong a lak cu pinah ralzam tampi zong kha ai kalpi hna ti kha kan theihmi kha si. Le cucu cu ahcun Babylon pennak kha ral a tuk karah khan Babylon i an siangpahrang Nebuchadnezzar a pa zong cu a hon thi i cu ahcun direct in Nebuchadnezzar zong kha siangpahrang ah a hung kai colh. Jerusalem hi voi thum an tuk nan theih. Voi thum an tuk i a voi hnihnak an tukmi ah hin Daniel te pawl zong kha minung thonghra he Babylon ah a kalpi hna si. Daniel a rak ngakchit lio te teenager a si lio si. Kha lio ahcun Jeremiah kha prophet a rak ṭuan lio si ti kha hika zawn ah a van chim ta ka duhmi si. Tawi tein a si ahcun a pakhatnak ah tuchun kan chimmi kong he pehtlai in pakhatnak ah hon zoh ta sih ti ka duhmi si. Tunai kan van relmi cathiang chungin a hme 36 in 38nak te kha cucaah na mang cu a si. Atu cu siangpahrang kha na mang sullam kha kan chimh lai maw siangpahrang nangmah cu siangpahrang hna siangpahrang na si i vancung Pathian nih siangpahrang ah cun an canter i ṭhawnnak le nawlngeihnak le sunparnak an pek cang. Nangmah na kut chungah minung siseh saram siseh van i zuangmi va si hna seh a chiah hna i khuazeika i an um hmanh ah an dihlak cung i nawlngeih khawhnak ding cu nangmah an pek. Cu sui lu cu nangmah na si. Hi 36 38 na langhtermi cu minung pennak cungah hin cu minung pennak kan timi siangpahrang ṭhawngṭhawng hna kan timi an pennak an ṭhawnnak vialte hi anmah thil ti khawhnak le anmah nih hechet an vai zuam ruangah si loin vancung i laireltu Pathian nih tutan cu hi pa uk caan seh, tutan cu hi pa hi pe ning tiah a tinak thawng lawnglawng in hmuh khawh a si. Cucaah siangpahrang hna an ṭhawnnak, uktu hna i an nawlngeihnak vialte hi vancung i a ṭhumi nawlngeitu, van le vawlei a sertu Pathian nih nawl a pek hna lawnglawng ah uktu an ṭuan kho ti kha chim ka duhmi a si. Cucu vawlei tuanbia vialte zoh tikah a cangmi a si. Cucaah uktu hna, siangpahrang hna an nawlngeihnak hi minung nih he chiti an vai zuam len i politics an tuahpiak hna i tiah vawlei mithmuh cun kan hmuh ko lai hna tiin hi vialte a hon cannak khawhnak a ruang cu vancung i a ṭhumi pa kan Pathian nih nawl a peknak hna thawng lawnglawng an si ti kha. Zei nawl ngeihnak hmanh hi nawl ngeitu taktak a simi Pathian nih a pekmi hna, a hlatmi hna lawnglawng a si ti kha chim ka duhmi a si. Cu zumtu nih kan fian bak a hau. Zum lo tu tu nih cun an fiang lai lo ee. Cucaah siangpahrang pawl zong anmah kha Pathian tluk ah an ruah lengmang tawnnak a si. Sihmanhsehlaw Babylon siangpahrang a zei Pathian biak nemmam cu sinah Daniel nih a mang a lehpiak ning ah ralṭha te Daniel a chim ngammi cu Nebuchadnezzar hi pennak, hi ṭhawnnak, hi vialte cung i nawlngeihnak hi Pathian nih nangmah kut cungah an pekmi a si ti kha. Cu ruang ko kha Jeremiah kong ka rak chim lio zong a chinchiah to lo. Prophet deu pawl nak ra i Nebuchadnezzar nih a kalpi hna cu kum hnih lawng an tang lai, an rak kir colh lai tiah hechet tiah false hope ka timi a dik a ding lomi ruahchannak an rak pek hna lio ah Jeremiah nih a si lo. Hi Nebuchadnezzar hi vancung a ṭhumi kan Pathian nih a sal ah a hman i a mi hna dantatnak ding caah le vawleicung nawlngeihnak dingah Pathian nih a pekmi si hi. Cucaah he catiah do len hlah u, kum 70 chung cu amah pennak tang nan um lai caah hin nan nunnak hmunhma ah ṭha tein khua va sa u, nupi va ṭhi u, pasal va nei u, inn le lo vai sak u law kum 70 a tlin hnu ah Bawipa nih an kirter te ko hna lai tiah a rak ti tikah an rak rem lo i Zedekiah zong nih siangpahrang hi Jeremiah cu thong in a rak thlak kha. Le Nebuchadnezzar hi Pathian zum lomi, Pathian a thei lomi pa asinain a nawlngeihnak hi Pathian nih a pekmi a si. Jeremiah 27 pasarihnak ah Nebuchadnezzar kong he pehtlai in Jeremiah thin zeidah a ti ti si ahcun a hme panganak ka van rel lai. Ka ṭhawnnak a nganmi le aa samhmi ka ban in vawlei cu ka ser i vawlei cung i ummi minung le saram hna cu ka ser hna. Cun aa tlak ti i ka ruahmi sin paoh ah ka pek hna. Hi ram vialte ka sal Nebuchadnezzar Babylon siangpahrang sinah a petu cu keimah ka si i saram hna zong amah rian ṭuantu dingah a petu cu keimah ka si fawn. Tiah vancung khua i a ṭhumi ralkap bu bawipa Yahweh Pathian nih a timi a si. Cu Nebuchadnezzar kong lawng ah ma si hlah. Vawlei cung uktu vialte, vawlei ai sem kan hin ni tiang uktu vialte nih an nawlngeihnak vialte hi Bawipa nih a pek hna, asilo Bawipa nih a onhmi hna lawnglawng te an si. America ram uktu zong si ko seh, khoika ram uktu paoh zong si ko seh. Hitler zong ka si ko lai. Eh, tiah nan ka ti men lai. Tu Kawlram zong hi si ko lai. Zeiruang ah dah Nebuchadnezzar kha Pathian nih a ṭhawnter? A fel tuk ruangah maw si nemam hlah. Pathian ṭihzah tuk ruangah maw si nemam hlah. A mi hna, Israel mi hna an sualnak dantattu dingah Bawipa nih siangpahrang ṭhalo a pek hna bia tu si. Zumtu hna tuanbia kan zoh tikah zeiruangah dah uktu ṭhalo an rak chuah lengmang ti si si ahcun a zumtu hna Pathian mi fa hna kan daithlan tikah le sual i kan tluk tikah hin Bawipa nih auhnak ṭha bik ah a hmanmi cu uktu ṭhalo peknak a si tawn. Ca hi uktu ṭhalo a kan pek tikah hin khatlei kam ah zumtu hna kan fian ve dingmi cu zeiruang ah dah hi uktu ṭhalo nih hin hi nawlngeihnak a ngeih khawh hnga? Amah nih he catiah a vai timhtuah ruang a va lakmi cu si bal lai lo i hika cu thiang ning tein Nebuchadnezzar Nebuchadnezzar zong Bawipa nih a pekmi a si tiah fiang tein kan theih bantukin a dang vialte hna zong hi Bawipa nih a pekmi hna a si ko ti fiang ko kaw zei ruang tu ah dah a pek hna timi tu hal kan hau cu. Uktu ṭha zong Bawipa nih a kan pek lai, uktu ṭhalo zong Bawipa nih a kan pek lai. Pathian theihpi lonak in, Pathian nawl pek lonak in ahohmanh nih uktu nikhat zong ṭuan khawh a si lo. Nawlngeihnak second pakhat zong ngei kho lo. Nawlngeihnak le uknak taktak a ngeitu Pathian nih a pek a hlanh hna ca lawnglawng a si. Cucu Nebuchadnezzar zong kha Daniel nih fiang tein a chim. Nebuchadnezzar zong nih cun Pathian cu a thangṭhat ve. Sinatein a hnu ahcun Pathian thei lo hrat cu hon philh ciammam i a philhmi kha Pathian nih a duh lo tuk caah keimah dawkaw Nebuchadnezzar kan bawiter hi, nawlngeihnak kan pek hi, ram vialte kan teiter hi, saram vialte kan ukter hi ti kha fianter duh ṭhan caah khan zeidah cang kha? Nikhat cu Nebuchadnezzar siangpahrang cu a ram kha van zoh ciammam i a thil timi vialte a biachimmi kha van ngai ta usih law a hme 28 nak ka van rel hmanh la. Khi tikah Nebuchadnezzar nih a ngan pathum a hme 28 nak kha mu. Khi tikah Nebuchadnezzar nih cun aa thawh i, sorry, pali, sorry, a hme 28 nak. Hi vialte nih hin siangpahrang Nebuchadnezzar kha a tlun hnawh. Thla 12 a dih ah siangpahrang cu Babilon i a siangpahrang inn cung khan aa chok i, mah hihi a liannganmi Babilon, keimah nih siangpahrang umnak caah keimah ṭhawnnak a nganmi le keimah upatnak langhternak caah ka sermi a si lo maw tiah. Cuticun a chim lio ahcun vancung in aw pakhat a rung i, Maw siangpahrang Nebuchadnezzar, ka bia hi ngai tuah, na pennak cu chuh na si cang. Minung bu sinin ṭhawl na si cang i ramsa sinah na um cang lai. Cawtum bantukin ram kha kum sarih chung na ei lai. Cu tikah Cungnung Bik nih hin minung hna pennak chungah hin uktu bawi a si i pek a duhmi hna sinah a pek ko dah e ti kha na hngalh lai, tiah a ti. Nebuchadnezzar nih Daniel bia kha chikkhat a rak ngaih i Pathian zong a thangṭhat ko natein Pathian thei lo hrat cu ai porhlawt tikah amah tuah khawhmi a ruah tikah amah ṭhawnnak tuah khawhmi a ruah tikah Pathian nih kanmah Lai holh van chim si cun chetlak in van bengh i fiang tein nangmah ṭhawnnak si lo hi minung pennak cung i nawl ngeitu keimah ka si i keimah nih ka duhmi hna paoh ka pek ko hna ti kha na hngalh hlan lo cu minung thinlung zong na ngei lai lo i saram bantukin kum sarih chung na tlong lai tiah Pathian nih a ti. Cun a kaltermi si. A ngan pali hlei sarihnak zongah Cungnung bik Pathian nih cun minung pennak cungah a ngan pali hme hlei sarih Cungnung bik Pathian nih cun minung pennak cungah nawl a ngei ti kha hngal hna seh. A duhmi paoh kha siangpahrang ah a ser khawh ko hna. Santlai lo bik hmanh kha a ser khawh ko hna. Pali 25 nak zongah minung bu sinin nang cu thawh na si lai i ramsa sinah na um lai. Cawtum bantukin ram kha na ei lai i vandap nih cincik in kum sarih chung an tlak lai. Khi tikah nangmah nih cungnung bik cu minung pennak chungah khan bawi a si i cu pennak cu pek a duhmi hna sin paoh ah a pek ko ti na vun hngalh ruangmang te lai. Daniel nih amang ṭha tein a lehpiak a chimh cia. Sihmanhsehlaw Pathian nih khua a khan cangmi ahohmanh nih minung i thawn khawh a si lo. Nebuchadnezzar a lung hong fim ruangmang i a hon fim hnu ah hin Pathian sunparnak a pek ṭhan cu. A ngan pali, a hme 34 nak in bawi a sinak cu a dong bal lo i a uknak cu chan vialte tiang in a hmun. Vawlei cung i ummi vialte hna cu zeihmanh ah rel awk an tlak an si lo i van ralkap bu hna cu a duhduh in a tuah hna. Amah cu ahohmanh nih an tlai kho lo i a tuahmi kha zeidah a si tiah ahohmanh nih an hal kho lo. Cu kan Pathian a si. Miṭhawng, milian timi vialte hna a duh tik paoh ah ṭhawnnak a pek hna i a duh tik paoh a chuh hna. A duh le minauta bik timi zong kha bawi bik ah canter ko i a duh le miṭhawng milian ngan bik timi zong kha a ṭhumh ko hna. Cu Pathian cu a biami kan si. Cu kan Pathian a si. Nebuchadnezzar lawng maw si hlah Belshazzar zong kha zoh hmanh u. Belshazzar hi Nebuchadnezzar a fa si loin a tu si. Belshazzar zong nih Pathian zeirel lo in um tikah Daniel ti hin a chimh ṭhan. A ngan panga hme 21 nak khan amah cu minung hna sin khan a pu kong kha chimh. Belshazzar sinah Daniel nih Nebuchadnezzar kong kha ti hin a chimh. Amah cu minung hna sin khan ṭhawl a si i a lungthin cu saram lungthin bantuk ah khan a cang. Ramlak la hna siseh la hna sinah khan khua a sa i cawtum bantukin ram kha a ei i a pum cu vandap nih cin cikcek in a tlak. Cuticun Cungnung Bik Pathian cu minung pennak cungah hin bawi a si i cu pennak a petu dingah cun a duhmi paoh kha a chiah hna ti a hngalh hlan tiang cuticun a um. Cucaah a fiang tuk komi cu kan Pathian nih hin uktu ṭha he uktu ṭhalo he a duh tik paoh ah a duh caan paoh ah zeitik paoh ah khoika hmun paoh ah ṭhumh hna kaiter hna cu an theih hlan lo Bawipa nih langhter a duh peng a si. Cu ruangah Pathian hi Zumtu simi nih a dai ko rua ti kan ruah lio le rian a ṭuan rua lo ti kan ruah lio hin a rak ṭuan peng, a rak ṭuan peng. Harnak chung i kan um lio le a hlei in zumtu hna uktu ṭhalo tang kan um lio a hlei in Kawlram i kan miphun hawi hna kan zumtu hawi hna ka ruat cu hi bia hi a khai na harh ngai men lai. Asinain a tak a si mei. Tak a si. Pathian nih a za ti a thlak te ko hna lai. Nebuchadnezzar bantuk in cawnpiak te ko hna lai. Belshazzar bantuk in cawnpiak te ko hna lai. Bawipa nih a za a ti tik tiang tu khi hngah hau. Cathiang dang zong kan zoh tikah Rom 13 pakhat zong siseh Daniel 2 21 zong kan zoh tikah uktu hna nawlngeihnak hi Bawipa theihpinak lawnglawng lakah a si cu ti kha pakhatnak ah chim ka duh a si. Pahnihnak. Vawlei uktu hna nawlngeihnak le pennak cu a dong lai. Pakhatnak cu uktu hna nawlngeihnak hi Bawipa sinin pekmi si. Pahnihnak cu vawlei hna vawlei uktu hna le an nawlngeihnak le an pennak vialte cu ni nikhat cu a dong dih lai ti kha. A hme 30 kuan 43 kar kha van rel ṭhan ta usih law 30 kuan 43 kar ah zeidah kan hmuh? Daniel nih Nebuchadnezzar kha a mang a leh piak. Tlawmpal te van kir ta ning law Nebuchadnezzar hi fim tuk cu. A mang kha philh si lo cu, a mang kha theih ko cu. Nabatein a khuachung mifim a timi hna, mang leh thiam a timi hna kha a mang a chimh hna ahcun an duh paoh khan leh khawh a si aw. A mang an leh piakmi kha a hmaan hmaan lo ti kha Nebuchadnezzar nih theih khawh a si lo caah khan ka mang sullam a fiang khotu ding taktak hin nih hin cun ka mang kong zong hi a ka chimh khawh ṭheo lai ti ruah caah khan a mang he a sullam he a halnak hna kha si. Cu ahohmanh nih an theih khawh lomi vancung Pathian lawnglawng nih theih khawhmi kha si. Le Daniel nih a mang a lehpiak. A lehpiakmi a mang ahcun zeidah hmuh kha? Khi milempi khi hmuhmi si. Kha ka van rel hmanh lai. A hme 30 kua in 43 nak tiang. Nangmah hnu ah hin pennak pakhat hung chuak lai i cucu nangmah pennak nakin na nauta deuhmi si lai. Cun pennak pathumnak a hung chuak rih lai i cu pennak cu dar pennak a si lai i cu nih cun vawleicung dihlak a uk lai. Cu pennak palinak cun pennak palinak um lai i thir bantukin a ṭhawng lai. Thir nih zeizong vialte a den a hrawh dih bantukin cu nih cun hmasa pennak vialte kha a khuai dih a den dih hna lai. Cun a kepha hna le a kedong hna cu a cheu tlak a cheu thir an si zong kha na hmuh fawn. Cu a sullam cu pennak cu aa ṭhenmi pennak a si lai. Thir cu tlak he aa cawh khawh lo bantukin sorry, thir cu tlak he aa cawh caah khan thir ṭhawnnak a tlawmpal a ngei lai. A kedong cu a cheu thir, a cheu tlak an si bantuk khan cu pennak cu a ṭhawng lai nain fawi tein den khawh a si lai. Thir cu tlak he aa cawh zong kha na hmuh fawn. Cu bantuk cun ram uktu hna nih cun i ṭhitumnak in pakhat le pakhat i fonh kha an i zuam lai. Sihmanhsehlaw thir cu tlak he aa fonh khawh lo bantukin an i fonh kho ve lai lo. Anmah lio chan i empire pawl van zoh ta sila hi milem a hmuhmi nih hin pennak pali a langhtermi a si ko. A cung bik sui a lianngan taktakmi pennak cu atu a ṭuan cuahmah liomi Babylon pennak a si. Babylon pennak si a ropui taktakmi. Cucaah a lu bik sui a si te. Sihmanhsehlaw a van changtu ahcun ngun a si e tiah ti a ṭang le a kut. Cucun dar, cucun thir le tlak a si e tiah ti. A ca he a hme deuh caan van hmu kho men lai lo i Babylon pennak he zeitiang zeitiang dah hmun ti sin 605 Nebuchadnezzar siangpahrang hon kai in hon tuan i a tupa Belshazzar tiang kha BC 539 khatiang kha a tuan a si. Kha di a zei pennak dah hong ra ti cun Median le Persia pennak an hun fonh i siangpahrang Darius le Cyrus kha Darius cu Median a si, Cyrus kha Persia mi si. Anmah pahnih van fonh in Babylon pennak cu an hon tuk ve tikah an hon tei kha kan hmuh. Cu pennak pahnih cu Babylon pennak in hong te nau deuhmi si. Cun Bible ca nan rel tikah Darius le Cyrus kan hmuh ti hna lai. Makha sullam cu kha pennak pahnih ai fonhmi an si, alliance a tuahmi an si. Cu ahcun Median kha pakhatnak ah Darius kha a si. Kha Darius Darius pennak tiang kha Medo Persia Empire kha 539 in sau nawn te 332 tiang kha pennak an hun lak. Ma cu atu i tang kan hmuhmi ngun pennak a si. Pathumnak cu dar pennak si. Cu dar pennak cu Greek Empire kan timi kha si. Alexander the Great nih a rak lakmi BC 332 in BC 168 tiang a hon lakmi kha si. Hika i siangpahrang Nebuchadnezzar nih a mang a manhmi hi milempi hi a ngaingai ti ahcun Daniel cauk ngan pasarihnak he khan a kalti dingmi khi si. Chronology kan ti, chronology ning te tial lo khan a hei hnu a hei chiahmi khi si. Daniel nih a ngan pasarihnak ah vision mang a hmuhmi sahrang pali kha le kha sahrang pali kha le hi milem nih a neihmi khi pennak pali kha ai khatmi a si. Sahrang pakhatnak cu si kha chiandeih mupi thla neimi cu Babylon pennak kha si. Pahnihnak cu vom hnakruh pathum ai sehmi kha si. Mah cucu Daniel ngan pasarih a hme paruknak zongah hmuh khawh a si. Cucu atu kan timi Medo Persian pennak kha si. Cu dih hnu ahcun Greek pennak kan timi dar pennak kha le Sahrang pali hmum lakah pathumnak Polai kha a ngan pasarih hme paruknak kha Greek pennak cu si Alexander the Great nih a rak penmi pennak kha si. Kum zeimawzat kum zaleng kha a rak hmun ve. Cu ahcun palinak kha thir le tlak ai cawhmi tiah timi kha zei pennak dah hon si ti si si ahcun Rome pennak kha si. Cu sahrang palinak Daniel nih kha sahrang am vision hmuh zong khan a ṭih tuk. Ṭih a nung tukmi sahrang palinak ka hmuh ee. A cung i sahrang pathum he zong khan ai lo bak lo ee tiah ti. Ani cu a ha hmanh ah hin thir ha a si tiah a timi pennak a si. Cu pennak pali, a hlanlio pennak, Babylon pennak, Medo-Persia pennak, Greek pennak, Rome pennak pali cu kan thlai tikah hin Rome pennak hi a ṭhawn zong a ṭhawn cem pinah chan zong kum 500 leng tiang a nguhmi pennak a si. Sihmanhsehlaw an pali tein tuanbia an tlau dih. Ahohmanh nih nihin ni ah hmuh khawh a si ti lo. Babylon pennak kawl hmuh ding um ti lo. Medo Persia pennak zong kawl hmuh ding um ti lo. Greek pennak zong hmuh ding um ti lo. Rome pennak zeitik hmanh ah a pur kho ti bal lai lo tiah rak ruahmi zong ni ahcun hmuh khawh an si lo. An zapi tein tuanbia a cang dihmi lawng te a si. Ca minung pennak cu zeitluk hmanh in ṭhawng lianngan ko seh. Ni nikhat cu an ni tla te lai. An ni tla te lai. Minung pennak a hmun peng dingmi timi zeitik hmanh ah um kho lomi a si. Chanthar zongah pennak empire nganpi in dirh nan theih bantukin British Empire Kawlram ca cawngmi ca cun British Empire kan timi kha Nemo Window British Empire tiah an rak timi. Zeitik hmanh a ni a tla ti lomi The sun never sets on the British Empire tiah rak timi. A tlu kho ti lo ti rak ruahmi zong kha atu a hmuh ding lo. America zong hi empire nganpi an ruah. America zong hi nan theih nan hmuh ko he. A tla thluahmah. A influence vawlei cung influence a neihmi zong a tla thluahmah. Tu le bang ahcun China he super power hi hi nu kum 50 hin vawlei cung ah hodah super power nei la ti an ruah tikah hin western lei nitlak lei hin nichuah lei eastern lei ai ṭhial lai tiah mi tampi a hlei zei kan ti lai kha le a tuak thiammi hna nih an chimmi tampi hmuh khawh a si. Nitlak lei pennak hi duhsah tein ni ta cuahmah cang tiah an ti. Khrihfa zong hi hi hnu kum 50 ahcun Tuluk ram ah an tam bik lai ti si. Cun Africa lei ah nitlak lei Europe ram pawl, America ram pawl tu hi duhsah tein Khrih mui zong a lo chin lengmang lai. Khrihfa biaknak zong hi a zor chin lengmang lai. Vawlei lei ṭhawnnak pennak hi siseh, thlarau lei hi siseh, a kal lengmang lai. Le chim duhmi tu cu vawlei pennak kha pennak ṭhawngṭhawng pawl pipi kha a kum zaza i a rak ukmi hna hi pennak ca hun dah a ṭhilh khawh ti lai, hi pennak zeitik ah dah tei khawh a si ti lai ti a rak ruahmi vialte kha nihin ni ahcun tuanbia an cang dih. Tuanbia an cang dih. Hi hnu zongah pennak ngan pipi chuak ko seh. Tuanbia an cang dih te ko lai. Atu ah hi Daniel pasarih chung i pahnih chung le pasarih chungah an zumh ngaimi thir pennak chungin saki kha sorry kha a donghnak sahrang palinak chungin ki pahra rak chuakmi kong he pehtlai in hi Rom pennak a tangmi Europe ram chung hin ram hra nih fonh te lai i hi ram hra nih hin biatak tein pennak uknak an lak ṭhan te lai tiah a zummi tampi an um. Cu si khawh ngai zong a si. Sihmanhsehlaw cu lila zong cu a pennak a dih te lai. Pennak dih te lai. Hi Daniel chan lio ahcun Babylon pennak tangah an um cuahmah lio si. Pathian mi hna Babylon pennak tangah an um cuahmah lio si. Cu pinah zei pennak dah ra rih lai? Medo Persia pennak ra rih lai, Greek pennak ra rih lai, Rome pennak tangah a kum a thong in vawlei pennak ra rih ding si. Cu tangah cun Pathian minung hna kha sal dirhmun in an rak tlaih hna lio si. Amah Daniel lila zong cu amah khua le ram ah amah biaknak tangah si loin ramdang ah mi biaknak tangah mi pennak tangah a um. Sihmanhsehlaw Daniel zong nih a theih pengmi cu hi pennak vialte a petu hna hi ka biakmi Yahweh Pathian a si. Cu lawng si lo hi pennak pawl hi cu dongh ni an nei te lai ti kha Daniel nih fiang tein a hmuhmi a si. Cu pennak pawl a hong teitu ding tu cu hika zawn ah Daniel nih a mang a hon lehpiakmi palinak minung kut nih minung kut nih Mirang it was not cut by human hands tiah ti minung kut nih cikchommi si lomi minung kut nih tuah lomi lung kha tlang cungin a hong ril i. Kha milem kha a ke ah hon den i ti. Hi zong hi ṭha ten tuak hmanh u law. Zeiruang dah a lu na den hnga lo? A lu na den lo nak a ke na den nak a ke a ke zawn cu thir zawn cu si kaw. Kha Rom pennak a um te tikah ko Jesuh Khrih rak chuah te nak ting kha chim thiam su. Rom pennak a dir cu mah lio a ke a phak te tikah khin Pathian nih pennak pakhat a dirh te lai cu pennak cu a ra lai i cu pennak nih cun cu Rom pennak zong cu duhsah tein a dolh te lai ti kha man dih na cheu te lai ti kha ka a chim duhmi si. Ca pathumnak ah van kal si law Jesuh Khrih pennak lawnglawng hi zungzal in a hmun dingmi le a rawk ti lo dingmi pennak a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Jesuh Khrih pennak lawnglawng. Jesuh Khrih lawnglawng. Nebuchadnezzar zong a min pi lawng si. A tuanbia pi lawng si. Belshazzar zong, Cyrus zong, Darius zong, Alexander the Great zong, Arthur Xerxes te pawl zong, Julius Caesar te pawl zong, Napoleon te pawl zong. Vawleicung minthang uktu vialte donghnak an ngei dih. Anmah he an pennak he donghnak an ngei dih. Sihmanhsehlaw Pathian nih a fapa ca a chiahmi pennak cu zeitik hmanh ah a thleng ti lai lo i amah peng kha uktu a si lai i cu pinah amah nih a dirhmi pennak cu zeitik hmanh ah a dong ti lai lo i a rawh zong a rawk kho ti lai lo ti kha a chim ka duhmi si. Bible ca nih Jesuh Khrih kong he pehtlai in a rak chim chungmi hi an si. Isaiah a ngan pakua a hme pasarihnak ah Jesuh Khrih nih a ratpi dingmi pennak kong he pehtlai in Isaiah nih a rak chim. A lianngannak cu a ṭhang chin lengmang lai. A ram cu dai zungzal lai. Siangpahrang David tefa pakhat bantukin ram cu a uk lai i atu thawk in caan a dongh tiang hmaan te le ding tein uk lai. Ralkapbu Bawipa cu hi vialte hi tuah hrimhrim awkah aa tim. Luka ngan pakhat 33 ah Gabriel nih Mary sinah Jesuh Khrih chuahnak kong he pehtlai in Jesuh Khrih an neih dingmi fapa te a neih an zenh ngaimi Joseph zong nih a zenh ngaimi amah Mary zong nih a si kho hnga mi maw tiah a ruahmi an fapa te hi misasawh a si lo zia zungzal pennak a dirhtu ding siangpahrang a si kha a sinak a tin a chimhmi si. A hme 32 nak Luka ngan pakhat 32 nak ah amah cu milian mingan a si lai i cungnung bik Pathian fapa tiah ti a si lai. Amah a hringsortu siangpahrang David bawi ṭhutdan kha Pathian nih amah cu a pek i Jacob tefa hna siangpahrang zungzal in a si lai. A pennak cu zeitik hmanh ah a dong lai lo tiah a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hi naute chuahcam kan kan lawmhmi a luancia kum thong hnih ah hohmanh nih rak theih lem lomi Bethlehem cawn chungah cawkuang chungah a rak chuakmi Jesuh Khrih kum thong hnih leng chuah lawmhnak kan tuah pengmi pa nihin chun zong i kan biak kan thangṭhatmi pa hi mi sawsawh a si lo mi men mi men men a si lo. Pa Pathian nih a pennak dirhpiak dingah le uknak nawlngeihnak a pekmi zeitik hmanh ah dong ti lo dingah a timhlamhmi fapa a si. Cu Pathian nih a hei dirh dingmi, Pathian nih a hon dirh te dingmi pennak cu zungzal in a hmun dah kaw ti kha midang cu chim hlah. Nebuchadnezzar lila le amah Darius lila nih dakaw an rak chim cia cu. Cu cathiang kan relmi Daniel a ngan pahnih chungah khan van zoh rih si law Nebuchadnezzar nih Pathian dirhmi pennak kong he pehtlai in tin a rak chim cia. Daniel ngan pali a hme pathumnak. Daniel ngan pali a hme pathum. Hmelchunhnak a tuahmi hna cu zeitluk in dah an ngan i khuaruahhar a tuahmi hna cu zeitluk in dah an ṭhawn. A pennak cu zungzal hmunmi pennak a si i bawi a sinak cu chan vialte tiangin a hmun a ti. Hihi Nebuchadnezzar nih a chimmi bia a si. A ngan panga 34nak ah bawi a sinak cu a dong bal lo i a uknak cu chan vialte tiangin a hmun. Nebuchadnezzar thotho nih a chimmi. Cu pinah Darius nih a chim rihmi a ngan paruk a hme 26 in 27nak a ngan paruk a hme 26 in 27nak a tin ti ṭhan. Zeicahtiah amah cu Pathian nung zungzal in hmunmi a ṭhawnnak a dong lo i a bawi sinak a dong lomi a si. Pathian a zum lo i a thei lomi hna hmanh nih Bawipa nih a tinhmi le a timhmi hi zeidah a si ti kha fiang tein rak hngal i annih pennak cu dong te lai ti kha an rak theih i anih pennak tu cu zungzal in a hmun lai ti kha. Hika zawn te ah Daniel nih mang vision a hmuhmi sahrang hna pali cu pennak pali kong hmuh hnuah Daniel nih a hon hmuh ṭhanmi cu cu ṭih a nung ngaingaimi sahrang pali nak a hon hmuh le cangka khawh in Daniel sinah Bawipa nih a hmuhsak ṭhanmi cu mei si. Kha pennak pali pennak ṭhawngṭhawng lian ngan ngan an um lio ah khan Daniel a hon pehmi cu ka zoh ko lio ah khan bawi ṭhutdenh hna cu an hun hun hna i zungzal in a nungmi cu ṭhutdenh cungah khan a hung ṭhu. A puan cu horha bantukin a rang i a sam cu tuhmul thiang bik bantukin a thiang. A bawi ṭhutdan cu meizik lengkual cungah hun a si i meizik kha an chuak i a ṭhutdan cu mei alh nih a tuam. A rianṭuantu dingah mi a thongthong in an um i a hmai ah cun a nuainuai in an dir. Biaceihnak cu hun timh a si i cauk cu an hun kau hna. Ka zoh peng ko lio ah cun ki hmete aa porhlawtnak le a tluang khawnnak cu ka hei theih lengmang ko. Cun ka zoh peng ko i sahrang palinak cu an thah i a ruak cu mei chungah an peih i an hrawh. Daniel nih hin BC zaruk hrawnghrang ah hin dakaw AD 478 hrawnghrang i pennak Rom pennak a hong rawk te dingmi hmuh cia cu. A dang sahrang hna kha an bawinak cu chuh an si nain caan khat le khua caan pakhat cu nun on an si rih. Zan i langhnak ka hmuhmi nih cun ka hmuhmi ahcun minung a lomi pakhat cu van khuadawm he a rat kha ka hmuh. Zungzal in a nungmi kha a hei naih i a hmai ah cun a va dir. Bawinak le sunparnak siangpahrang ṭhawnnak kha amah cu pek an si i cucaah miphun zakip le holh phun zakip nih a rian kha an ṭuan. Bawi a sinak cu zungzal in a hmunmi bawi sinak zeitik hmanh ah a dong lo ding a si. Siangpahrang ṭhawnnak a ngeihmi cu zeitik hmanh i hrawh khawh lomi ṭhawnnak a si. Cu sahrang pali a van hmuh khawh hna le cangka in zungzal a nungmi pa cu bawi ṭhutdan a hung ṭhu ti. The Ancient of Days tiah Mirang holh cun le Pathian kha chim duh si. A hung ṭhu. Cu tlawmpal ahcun vawlei bawi sarih mi cu an tluang an khawn len lio ka hngalh. Cu lio ahcun minung a lomi pa khuadawm a hung ci ti tiah a timi kha the Son of Man mi fapa Jesuh Khrih zong nih mi fapa tiah a timi kha hika zawn hi si cu. Le Daniel hi scholar tampi nih BC zaruk hrawnghrang ah ṭialmi si ti an cohlang kho bak lo. Zeiruangah hi pennak a ra lai dingmi kong vialte a chim cia chungmi le a cang lai dingmi vialte a chimmi a hmuhmi hi a dik tuk caah hin hi a si kho lo. A can hlan i ṭialmi cu si khawh bak si lo. A can hnu ah mi pakhat khat nih ṭialmi si ko lai ti zongah ti tiang tong. Sihmanhsehlaw an fian lomi cu Daniel nih a ṭialmi hi Daniel nih ṭialmi lawng si loin van le vawlei sertu caan leng ah ummi pa vawlei tuanbia ṭialtu pa Pathian nih a chimhmi si ti kha an fian lo caah a si. Cu pennak cu sahrang pawl um ko len lio ahcun cu mi pakhat cu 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 zungzal a hmunmi pa nih cun cu mi pa a lomi khuadawm ah cipmi san cun pennak vialte kha a pek i cu a pennak cu zeitik hmanh ah a dong kho ti lai lo tiah a timi kha si. Salm pahnih zong kan van zoh u law Salm pahnih ah khin zei kong dah kan hmuh ti ahcun cu pa Pathian le Fapa Jesuh Khrih nih an timhlamhmi kha vawlei mi uktu hna nih an duh lo caah hechet tiah an i zuam len na tein vancung in Pa Pathian le Fapa Jesuh Khrih nih an nih len hna nak kong kha Salm pahnih ah fiang tein hmuh khawh a si. Kan hun rel ta hmanh lai. Salm pahnih hi Khrih a pennak kong, Pa Pathian a peknak kong a si. Zeicahdah miphun hna nih ralthawhnak khua an khaan i an mi hna nih thil ṭhahnem lo dohnak khua an ruah. An siangpahrang hna le an uktu bawi hna nih Bawipa le Bawipa nih a thimmi siangpahrang doh awkah khua an khaan. An i thawh i an kan ṭemṭawnnak hri kha chat usih law hlonh usih an ti. Bawipa nih vancung in a bawi ṭhutdan cung khin a run nih hna i capo ah a saih hna. Thinhung ngai in an sinah bia a chim i a thinhunnak nih cun an thin a phanter hna. Aa thawh i Zion ka tlang thiang cungah ka siangpahrang cu ka chiah cang a ti. Bawipa nih a chimmi cu ka thanh lai tiah siangpahrang nih a ti. Cu a chimmi cu hi a si. Bawipa nih a ka thawh i nangmah cu ka fapa na si, nihin ni ah hin kan hrin, ka hal law miphun vialte hin nangmah kan pek dih lai. Vawlei hi a dihlak in nangmah ta si dih lai. Thirfung in na uk hna lai i tlak um bangin na khuai dih hna lai a ti. Cucaah siangpahrang hna, ka bia ngai tuah u, uktu bawi hna, hngal cang tuah u. Bawipa cu ṭih bu tein a rian ṭuan tuah u. Therphang in um u law, a hmai ah kun tuah u. Cuti si lo ahcun a thinhunnak kha khulrang in alhmi si caah a thin a hung lai i nan thi sual lai. Amah cungah aa dormi cu thluachuakmi an si. Pa Pathian nih Fapa Khrih, Jesuh Khrih ca a rak timhlamh piak ciami Vawlei mi nih he chati an i zuam, an i kom i an doh peng. Bawipa an nih a chuak. Voi tampi Pathian minung hna hi vawlei mit ahcun nam nehmi, teimi kan lo peng na tein Pathian hmai ahcun hi vawlei uktu hna Khrihfa hi an hram in phawi hna usih tiah an ti lio ah hin Bawipa nih chuak tuk cu nih chuak tuk. Sa Khrih le a zultu zumtu hna pennak hi zeitik hmanh ah a dong kho ti lo ding a si pinah a ṭhang thluahmah ding si. Khah tuak hmanh Daniel mit Daniel a hmuhmi mang ah khan cu lung cu ti cu tlang cun a hong ril ciammam i a ke in a hon den i kha milem kha kha sui milempi kha parh dih cikcek in a hon tlak dih hnu ah khan cu lung cu a hon ṭhang ciammam i tlang ngapi a chuah tiah ti cu. A chim duhmi cu zeidah a si? Cu Khrih pennak cu hme te ai thok lai na tein a ṭhang lengmang mi si lai, vawlei dongh tiang a ṭhang ding pennak si lai. A dang pennak cu vuk ti an ngan, asiloah an van ngan i an ngan an ngan i zeidah a si? Ṭumchuk lei an tlai hnu cun an lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih Khrih thawng in dirhmi pennak cu a hme tein ai thok na tein duhsah tein a ṭhang a ṭhang a ṭhang i zeitik hmanh ah a dong ti lomi pennak a si. Daniel pasarih pariat kha va rel ti Daniel pasarih a tanglei kha va rel ṭhan ti pariat kha va rel ṭhan ti hmanh. Daniel nih a hmuh ṭhanmi a vision a hmuh ṭhanmi cu cu minung a lomi pa zungzal nungmi pa zungzal hmunmi pa nih a pekmi pennak cu a ti. Mithiang hna nih an co dingmi pennak si tiah ti cu. Nangmah le keimah co dingmi pennak si. Nangmah le keimah co dingmi pennak. Cu pennak dirhtu ding, cu pennak hon dirhtu dingah tu Christmas zong hi kan hmanmi si. Jesuh Khrih rak chuahmi. Jesuh Khrih hi ngakchia te men a si lo. Minung sawh men siangpahrang a si. Pennak dirhtu ding a rami a si. Cu pennak dirhtu ding a ra i nihin ni ah cu pennak tangah ukmi si dingah nihin ah nai thim lai asiloah biaceihnak na hngah lai. Mi tampi cu pennak tangah lun duh lo. Sihmanhsehlaw cu pennak le a ṭhawng chin lengmang mi pennak a si. Hi pennak a dirhmi hi a dong kho ti lo dingmi a si caah a ṭhang thluahmah dingmi a si caah a fiang komi cu cu pennak chungah lut dingah teh nang teh nai ti maw silo na um cang maw? Pennak chung minung na si cang maw? Khrih pennak chungah na um cang maw? Na um rih lo dah? Pahnihnak ah Jesuh Khrih hi siangpahrang dawkaw si. Siangpahrang a sinak nih hon ratpimi tampi lakah pakhat ai telmi cu sual sal in luatnak hnga ding caah a si. Nihin ni ah na tei khawh lomi tampi um lai, ka tei khawh lomi tampi um lai. Mi cheukhat addicted kan simi tampi um. Zu maw, drug pakhat khat maw, mino pawl TV game maw, chungkhar ah nu le va karlak ah maw, innchungkhar ah maw, chaw le va nih maw, rian nih maw, sal bantukin tlaihmi nihin ni an um sual si siah cun nihin chu ni a kong kan lawmhmi Jesuh Khrih hi siangpahrang a si. Cu siangpahrang cu teinak le pennak lawng dirh ding ah si loin cu a pennak chung i a lut duhmi hna luatnak petu ding a ra chihmi a si. Na lungdong hlah. Na chungkhar kha ka chanh kho ti lo ti ma ruat sio ci ci tai ci. Jesuh Khrih nih an luatter khawh ko kha. Hi sualnak cu kai thihpi cang ko la tiah na timi kha na thinphang hlah. Jesuh Khrih nih luatnak an pek khawh kha. Zeiruangah kha pennak kha an uktu te thamnak kha cu cikha ca lawng pe ma si ko cu. Daniel cauk hi Pathian minung hna miphun dang ah Pathian dang tangah cozah dang tangah sal bantukin an ummi a lo natein Daniel nih vision fiang tein hmuhmi cu hi vialte cungah hin cungnung bik Pathian hi siangpahrang a si ko kha fiang tein hmuh khawhmi a si. Nihin nangmah le keimah zong khoika kan va um hmanh ah zei bantuk pennak tang kan um hmanh ah or asiloah zei bantuk sualnak nih sal bantukin an tlaih hmanh ah fiang tein hika zawn ah hngalhter kan duhmi cu siangpahrang a chuak cang. Siangpahrang a chuak cang. Cu siangpahrang cu pennak dirh dingah timhcia cang i a pennak zong a thok cang i kum thong hnih leng a kal cang. Ni ni a thawngṭha chimnak in kan hnu zong ah John nih a kan chimh kha. Cu anih pennak belte tu cu pennak dang he dang, pennak dang cu hriam le nam le thazaang in an lakmi pennak si. Sihmanhsehlaw Khrih pennak tu cu a si thawngṭha bia in chimnak in sual ngaihchihnak in sual sal in tlaih i dinnak sal ah ser ding tu si. Cucu Jesuh Khrih nih ai tinhmi pennak si. Cu chung cun nangmah zong sawm na si. Sal ah an tlaitu sualnak um sual si si ahcun nihin ni ah Jesuh Khrih sawm tuah. Bawipa, ka siangpahrang, hi sual sal hin ka ruat kho lo dah. Hong ka chanh tuah. Tiah ti hmanh an chanh hrim lai. Voi tampi cu kanmah tunduk zuam kan timh tawn cu will power kan timi mu. Kanmah tunduk zuam kan ti atu zong kum thar chuak lai. Kum thar chuak lai si lai. Nangmah tein cu ka tuah ka tuah lai ti na ti lai. Zu ka thlah lai, kua ka thlah lai. Zarhpini kai pum peng cang lai na ti lai i zarh khat hmanh a nguh bal lai lo cu. Thla khat hmanh a nguh bal lai lo cu fiang ko cu. Na bal tein na duh taktak mi kha Siangpahrang Jesuh Khrih na chimh si si ahcun an pek hrimhrim lai. An pek hrim lai. Atu a luatmi pawl hi rak kan zoh hmanh u, nan pawng ka zoh hna hmanh u. Kanmah ṭhawnnak ma kan luat, nemmam. Kanmah kanmah rin tham ahcun mualpho ding lawng tampi kan si ve ko cu. Sihmanhsehlaw atu rak chuakmi naute Jesuh kan timi hi siangpahrang a ṭhawng tukmi a si. Zei bantuk pennak chung zongin, zei bantuk sual sal tannak chung zongin aan chuah khotu, aan tlanh khotu siangpahrang dawk a si ti kha nihin chun ah kan i hrawm khawh mi seh law kan zapi ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.